Hai guys, hai tinikai angka borok bolai ni kok ngakisang narung dailuk bas hai kenari wando. Koktang muri ka bolai ni koktang tau ke kok bai. Borok bolai rong ni kok ngakias hai kenari ni ang. Boba hai borok rong hingga bolai. Do. Ang nukha borok bolai nyo, kubunya nukha mokol ni bai tang tatalia. Sini yang abo hai borok bolai tonggo masa musuh joto ya. Abo sawo masa hema haita. Abo hai borok bolai rong nang nung mani borok bek tui bazareng ya. Buji kada. Borok bek tui shola tui bazareng ya. Borok sab samunyo yago tui lolalai khlai. Amte borok bolai rok ta. Borok buihai bek tui shola tui bazar hati ingya bazar ingya. Borok bek kerei shola kerei nyo yago no borok bazar ungu. Kai abo hai borok bolai yang nung mani bo wahan powasa pai bo yago no lolalai. Amasa pai bo yago no lolalai. Tok tu ali sa pai bo yago no lolalai. Abo je moi ka ham pai masime do kubne dalok sampra khai boto ya. Abo khai bego daw. Baksa emon tongo borok bolai bo jese beg tong phano sola tong phano bo bina a wahan to han rong na a tok ti pai ma rong na bo bego daya. Tam ngi hin ba bego dakha hingga to beg bisingo dakha to bunyug yable aya diba beg bisingo dakha hingkai bini wahan to han bunyug ya. Abon bagai bo beg tong phano kubuni mkhtung thaiktung no kha bego danai wahan to han rong na kha bo yago lolalai khitei phunung nai am a pai bo wahan to han pai bo ab kha yago lolalai khitei bazar berai bonya phunung ta ba phunung mane kar khom hai pa bo wahan to han pai chai man blasa bo arok bo daily no kani no sabrum brun no bo wahan to han paisa na bo abah ke paisa man bla hinjak nani musung mani bagai bo bego solawo dayata buji kada borok bolai rok ni tongmung kha bo hai ta khorok bo khorok bo sab samunya a wahan powasa pai be yagon tei khala lalai ama sa pai be yagon tei khala lalai bo tai beg tong bo bego daya sola da bo sola bisingo daya sola bising beg bisingo da khite bunyu gyable ga bo boibe hinjak manya ga boibe hinjak nan bagai pa mutai phnale jikhe wahan to han arok pai chai manu bora sirang man bo nukhung soli na gnang na hinjak nani musung mani bagai bo yag mang lalai khite yi phunu gu bunyo tar mane bolai yo ta abon no bolai buji khada eka bori katal pai to bo phatcha chumui bo bazar berai sorok berai dugan berai phunung nai juta katal pai bo tar mane je kono katal pai ke bo phunuk sinai bo yago mang tei nai ri katal pai bo bego daya juta katal pai bo yago daya eka bego daya bo yago mang tei sinai baba ke mang yago tei bunyo bolai phunuk sinai ta amang hingga bolai rong ni tongmung samung a je borok bolai rong ni borok ni akol gian tong samung nga abo hai norok nai nya je borok bolai rok no kubu je ereng da norang samen kong na danang nang ya angkai tinu seng sala nyai borok bolai rong kha ya komang wahan to han lola khiti yo pai bo bego daya ama sa pai bo yago daya baba hai kai yago tu bolai phunu gu punyo bo yago tu mane no bolai ta bunyo bolai krak da bono bolai krak bolai jangga angkai bo hai bu tai pai sai manai kri hinma haja bo bubi pa bola sabrong bron wahan to han paisa imanu bo paisa na mudai phnale ni hinjakna ni musung mani bagai bo yagumang tei phunugo bo solawa beg bisingo daya yagumang tei bo lole khe bazar berai himui phunugo yabo hingka borok bolai rok ni tongmu akol gianta hingka norok ni bisingo boda abo hairong tongnai be gradi ngui tongka hingkaile jeng abola belai no saksak lasi mi chengke hambaya sangna sanai phaji bolani kokna angulo tei bono mangkai sawona hambai